O Tripura ha ba rangchakno ani kha bai khulumgo tei chobani seluk bo. Bishes khlaiwi o ha tei dophani bagwi je tabuk jora chaya nungya khlai, thuya chaya khlai, sakno dedicate khaiwi kwthangwino tini sakno yapharjak o ha abono twi khoknani bagwi chini TPF ni founder bo tini oro kwrwi phano ang bono tini oro tongthokjagwi chobani seluk yapharo. Takhuk tei bukhuk song, o ha-o 1947 15 August Bharat sadhin manmani porebo 1949 ni 15 October o Tripura rajtontro swbai gonotontro bai mas khaikha. 1950 26 January o Bharat ni Songbidan othoba Constitution Prajatontro Divas no declaration khaijakha Songbidan. A Songbidan kha protekta Bharat ni nagorik, protekta Bharat jati, Bharat nation ni odhikar. Borok ni thangwi tongmani borok rights ni bagwi aro kotokgula dara rwwi, kwbangma prokar rwwi aro Songbidan rosona khaijak. 11 salo population census khaijak Bharat borsho. 1952 salo declaration khaijak democracy country o je borok songlainani nangmani aboni motabek, MP ni motabek, montri ni motabek, luku para kha kha je chokri chokna nango. Boyal khaje panchai chongna nango, hora khaje hora amra chongna nango. Sei rokom no 1952 salo Bharat ni Songbidan ni motabek overall India protekta rajyo o hani bwsa hani malik chokri swnamkha. Koyekta rajyo milwi kaisa MP swnam othoba rajyopal swnamkha. 1952 salo duita MP tongmani tabukbo Tripura hao duita no athok khe MP tongo. Abo hai khlai gonotontro, gonotantrik je nai wngkha, gononi je odhikar, nation ni je rights, je political rights, orthonoitik rights nini joto education wngthung, joto nini economics wngthung, je Bharat borsho o nation no ba Bharatiyo no je borok thangwi tongma hai khe protekta nagorik ni, protekta jati ni thangwi tongmani odhikar tongo. Obo se Bharat ni Songbidan. A odhikar no Tripura ha o mane mankha. O odhikar no Punjab o je manwi tongma hai Tripura ha o Tiprasa jati ni Tiprasa desh ni Indian nagorik ni Tiprasa odhikar mane mankha. 52 sal ni simi vote rwwi chwng tini 70 72 bosor wngkha Tiprasa MLA phano a odhikar no proyog khlai maya kho, bhog khlai maya kho. Sorkar thango, sorkar phaio. Tini bo sorkar tongo, sorkar kwrwi sara Tripura ha choliya kho. Bui 70 72 bosor sorkar gothon khaikhe Tripura ha o bo 72 bosor sorkar gothon khai. Kono somoye ekok bhabe sorkar, kono somoy coalition sorkar, kono somoy jot sorkar, abo hai khlai Tripura rajyo o 70 71 72 bosor tini sorkar choliwi tongo. Hai phano o Tripura hani bhumi putra hwnjaknai rok, native people, indigenous rights, borokni odhikar tak jora tei bonchito lanchito choliwi tongo Tripura ha o. Obo simi TPF rok obono twi si choba khaiwi. Gonotontro o tongnani gonotantrik je moulik odhikar, fundamental rights, right to freedom, right to express, nini sara Bharat borsho o kok sai tongmani Tripura rajyo o tongnani odhikar tongo. A kokno se TPF rok sara Tripura kante lai, sara North East kante lai, sara national, international jora thang sogwi naikha. Takhuk tei bukhuk song. Obono twi si TPF 8 bosorani dorbar choliwi tongo, 8 bosorani obono twi si movement khai tongo. TPF o nwng bai walainani bagwi chwng bachaya. Jatino beda-bed khainani bagwi chwng bachaya. Nwng Koloi, nwng Debbarma, ang Jamatia, nwng Kaipeng, Molsom hwnwi TPF o kuno khorang norok khwnwi khwnakha. Tini jora khwnwi khwnakha nwng Kaipeng hwnmani. Tini jora khwnwi khwnakha. Tini jora khwna khwna khe nwng Jamatia hwnmani. TPF ni ekta to shobdo 8 bosor running o, o shobdo khaiya kho. Khuk koroi phano sajak ya kho. Jodi samani tongkha khe YouTube search khaiye, TPF network o naiye, TPF ni borok rok Jamatia kok bai kok no sakha, search khaiye. Je proman bai manai no ang bono basa basa ni 1000 taka prize rwnai. Tangwi tini omo hai jatini kok phaikha, tangwi sampradayik kok phaikha. Abo se belai uanama singsa. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song socheton wngdi, chetona wngdi, je kono rajniti khainani khe socheton chetona tongnani nango. Je jatirok socheton kwrwi chetona kwrwi prithibio jajabor wngwi thango. Je jatirok nijini leader no sinina rwya, nijini matribhumi no respect rwnani rwya, o dopharok prithibini jajabor wngwi thango. Ang tabuk thaisa se ani je bwkhao nangmani kok bwsa. 2016 tini Tipra Mothani chairman othoba Pradyot sir, MDC, tamoni saka belai important, belai mosok jatini slai dawa yokmani bo. Omo se kok bis saka. Bo hai 2000 o Bikram Bahadur ni netritwe Jamatia ni hoda apra tongphuru kaham khe khwnai narwkdi. Jodi ani kok no biswas khaiya khe YouTube search khai. Tipra Mothani chairman MDC tamoni saka Bir Bikram Bahadur Jamatia no tamoni bengai saka 2000 o socheton gwnang chetona gwnang wngwi Bir Bikram Bahadur je babe oro AKTM ni netritwo rwui je Mwsapura Tiger tamo a somoyo 2000 o o samutai ma kaiya, nini Goria mwtai no pus mase ma kainai. Omo hai kwbangma AKTM ni netritwo mafia achai je Tipra hano je kolongko srishti khlaimani a jorao Jamatia hodani netritwo socheton gwnangni bagwi ani baba Goria no ang kono dino pus mase kainai nangkhe choba khlainai. Emon je somaj drohi khlaikha Mwsapurani netritwo. Abono a mafia no akromon khlainani bagwi Jamatia hoda sojjo khlaimani Bikram Bahadurni netritwo abono bachalaikha. Thanglaikha gari gari bwtharlaikha. Aphuruni somaj drohi ni Bikramni netritwo ei Hindustan no rokha khlainani bagwi, jonota no rokha khlainani bagwi, somaj no rokha khlainani bagwi, bo aphuru choba ma khaikha, tongwi manya AKTM nongkhorwi kwmagwi ma thangkha. Soye, soye ang last ni borok sani. Aswk khe somaj ni power tongo. Aboni gusti Madam Patal Kanya Jamatia nairani. Sabo sa Tipra Mothani chairman Pradyot. A jagao se Bir Bikram Bahadur Jamatia hwnwi hingsa khlaikha. Aboni poreno Madam Patal Kanya Jamatia khe boni gusti, gusti no porjonto ninda rwkha, gusti no porjonto hingsa khlaikha, bo khoroksa raja hwnwi gosone, nwng saboni raja? Omo onek bis kok se. Kintu abo hoikhiri mangla salsa amo uthilaiwi thangnai. Aboni bagwi TPF je babe nwng Tipra Motha songkhe je mafia gunda je nwng khlai tongmani, boycott khlai tongmani. Chwng Bir Bikram Bahadur Jamatia ni gusti Madam Patal Kanya TPF ni founder Tipra Motha ni mafia no chwng masa masa khe operation khlai di khlai di. Khoroksa phano no phiyok la. Aboni bagwi chwng je soimani soikha. Indian Penal Code, IPC, aro protection ni bagwi nijini atta rok khai bagwi police rok simi oro nai bwthang pai ni tong. Je kono jonosongkha percentage kwbang tei nono operation khainani bagwi khe aro kono high command ni order nana nangya, nini bwskango no guli phla kwrwi mano. Nijini atta rok khlainani bagwi. Aboni bagwi jebabe nono hamjagwi nono chwng tisakha, jebabe nono hamjagwi nono chwng songkha, Kintu jebhabe nwng chini thani onnai khlaimani, bukha, tokha, nokha. Tipra hao bwrwi leader no bahai khe kono dino oporat khainai kwrwi kho. Ei Tripura rajyo o 70 sal ni pore o tini i hao sak sakno bubagra hinwi gosinai bwrwi ni upor ottachar khaikha. Ravan raja Sita ni upor ottachar khaimani. Ram Lokhon dui bai no Ravan longsi Lanka dongso. I Tipra Motha 2023 ni swkang dongso. Aboni bagwi tabuk tei bukhuk song. TPF kirinai jat buya, lajinai jat buya. Tipra hao je 70 sal romwi jero illegal migrant sason khai tongmani, tini jora khe khoroksa neta kok sanai kwrwi. Bharat government jephuru phaimani jorao illegal migrant ni kok tisajao, a jorao chwng tabuk khorang tisao. Bharat government overall India ni jaga jaga o thangwi NRC implement khlainani bagwi joto kok rwjak tabuk. Aboni bagwino o Tripura hao nwng je aswk kok rwmani, je nini ideology, je nini sanbidhanik odhikar, nini nagorik ni protected nagorik thani nwng rwna nai tongmani, a odhikar no chwng 70 sal kwmawi tongkha, tini nwng rwphai simi chwng Bharat government bai se obono chwng tabuk sanwi tongo. A jaga nini tamo onnai? Chini Tipra Mothani chairman Pradyot Kishore sa, chini NC ni quarter o thangkhani hor hor ti borok thangkhani nugwi khna rw. Raja ko raja. Hor hor si hor ke phak phao sajak ni. Bebak Tripura hani khajna nang je somponni malik wng tong, waisa waisa Tripura phai wng tong. Bo samani kok soi. O Tripura hani je raja wng thangjaknai, je royalty family ni, je royalty je property India government bai mas khai phuru, abo tax nangwi bo tabuk jora boni omo Mumbai, nini Kolkata, Shillong, Delhi, omai khlaiwi bo tabuk bai business khlaiwi tongo. Tabuk tei bukhuk song. Tabuk jora bo Congress ni nongkhorwi phaiya kho. Tiprasa ni thani o dalal khlainani bagwi, dalal rajniti khlainani bagwi bo chwngno NRC case khai phano nam matro bo subai khaiya. Subai ang NRC case khainai hinwi bo bo khaitharwi rwphaikha. Kintu internally tabuk bo chwng proman nugo, boni program phano phaikha, Congress ni lamagwi. Bini kumari phano phaikha. INPT age sabai tong. INPT age sabai tong. Congress bai tongo. Thoro bebak borok internally. Yang jonogon khe thansa wngdi hinwi tamo message rwi tongkha. Tuklanai tongkha jonogon no. Or hoirani porani khlai tongkha. CPM 70 bosor ni bisingo 25 bosor lagatar sason khai phano omo hai suson sason bonchona choliya. Kintu Tipra Motha phaimani pore o i suson sason cholekha, Tipra o onnai oprad attachar cholekha. Belai uanamasingcha. Aboni bagwi takhuk bukhuk chwng 70 salno thwikung twibo pujakha, bwskang twibo swprakjakha, yagra twibo rwjakha, yasi twibo rwjakha, chwng 70 sal chwng bugikha. Chwng onek netano naikha. 50-51 bosor chwng naisingkha chini INPT songno, dophani jatini kok sanai. Last kalo khe ora chino rwi raphai kibi laikha, take INPT dissolve wngwi thangkha. Kok samai tongkha khe bising bising IPFT bo swbaikha, IPFT bo ma swbai sinai, INPT to dissolve khaikha khaikha, take Tipra Motha bo dissolve khaisinai. Joto dissolve khaiwi kaisa bumung nalaisinai. Ang raga thangwi tongo, social media o phai tongo. Borok kok salaimani para kwrwi laikha. Aswk dophani jatini neta hi naisa tongo tini. Hama sogwi thangwi khe chwng sabo nasanai. Chini neta tei sabo tongsi. 70 salno je nirok samung khairokya no khaiwi phunukha chini PK madam. Nirok sarokya kono sawi phunukha. Nirok thangrokya jagao thangwi phunukha. Ar public rok tongmano nai. Public rok bo bichar khaiya. Takhuk tei muchungo, ang paithago kok kwcharna muchungo. Tripura ha-o ancholik party bo kwrwikha, kono leadership kwrwikha, ekmatro je kono bade phano Tripura ha-o TPF ni bade tei option kwrwikha, ekmatro Tiprasano phiyogwi mano PT madam sara tei leader kwrwikha. Tamo norok yoknani muchung muchungya? Mono muchung muchungya? Muchung kha khe TPF bai baksa phaisidi. Aboni bagwi jara socheton chetona gwnang khe chwng bai kok thaisa challenge khaiya. 25 bosor CPM amalo chwng achai khe bwle. Hai de. Borok chwngno thaisa de haya ho nungya bwle. Boni pore tamo jot sarkar tongo National Party khainai rok. Narendra Modi ji, miya miya 8 tarikh o Amit Shah phaikha bui Tripura rajyo o. Borok chwngno kok thaisa de haya wngkha. Chini Tiprasani BJP khai tongo, ba jonojati khai tongo, borok chwngno thaisa de haya wngkha. Borok wngkha socheton gwnang. Borokni leadership kahamni bagwi aino borok ma manio, even borok aino swngwi sini. Haini sajak baksa BJP khainai rok torok rok phano tongo si. CPM khainai rok torok rok phano tongo si. Nwng CPM khaikhe nwng yoknai haiya kho. BJP khai tongkhe nwng yoknai haiya kho le. Tiprasani yokjaknai lama nangnai si. Protekta rajyo o Bharat sadhin rashtra o protekta rajyo sadhin wngwi tongkha je, je kono party khai bono sadhin wngna nangnai. Nwng no Tiprasa no mukhyamantri wngna nangnai, bo sibai yokmung ma nangnai. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song, bwskangni 23 o, buino last fight bo, first fight bo salai bo. Chini last bo kwrwi, first bo kwrwi. Je thwiyasak Tripura ha se, Tiprasa no ma salai asi. Abo last kwrwi, abo guarantee kwrwi. Punjab o last fight hino de rwla. Rwlaiya tamo Congress hai khe CPM hai khe. Congress hai bo Punjabi, BJP phai bo Punjabi, CPM phai bo Punjabi. Kerala o CPM chalok tongo. Hai bo Kerala chalok tongo. Obo sibole kok ba. A kok no se chwng sai tongo. A kok no se Prime Minister sai tongo. Jani ja hano jani ja chalok di. Chini borok busilai sini. Aro si gereta gereta hwnwi thanglai sai sorbonas. Bharatni Songbidan bwswk article tong hwnwi khoroksa neta no kok nai Tipra Mothani. Ang sakha, ang message nukha ta, mai paso nukha. Bharatni Songbidan 1 theke 395 article. Hingke 395 article tongo. Bharatni Songbidan 102 bar amendment khaikha khe, plus khaikha khe 400 lai ta. Hai ba. Hei, phonani samani bo kono personal message khai jao. Tam Bharatni Songbidan 395 article ni thani ble. Bwswk tongo ani teo si message 1971 khan tongwi sao. Bharatni Songbidan songsodhon khaima bai se paso se tongya ko. Niyam nwng le biyang ni 1971 article tikhlai khe ang jang se. Tong nanya de, hwnwi sao. Borok hwnwi sao. Indramati chukti saklamani nwng nukya da hwnwi sao. Borok Bharatni Songbidan hwnwi sao. 1971 sal se Bharatni Songbidan. Borok jaga thang songwi ka nai. Amo swk opodartho. Borok siya khe siya, boino se phwrwngjak tongkha. Hwnkhe bo borok bai phwrwngjaknai rok hwnkhe bo borok hakor baklai khe chwngbo hakor ma baklai khe nangno. Greater Tipraland maya hwnwi si bo aro se ma thanglaio. Tipraland maya bo se aro se ma thanglaio. Borok mokol no haching sawi, thapani thapla, gwnangni thapla sawi je. O bastob. O songbidan khlai, borok hoirani koirani khlaikha, 70 sal a sujug 23 o tei kwrwikha, already TPF bachawi phaikha. Nwng raja wngkhe, raja hisabe nwng projano rokha khaidi, chwng TPF rok je lama twi choba khai tongo, nini chotto gosti bongsa bo phano o lama twi choba khlai manya kho.